sai kun, ma masat laban wa rai wa sai kun, myit hta amyu myu ring nga re e. Rai nna e, ga baw grai kaba taw nga e, nawku hpung hte ma kaji ngu na ngai ga baw shawng ai. Ngai hku na gaw, lai wa sai ndai hpap ni man, ndai hpung shingkang hta e galaw ai ma ni sharin, ndai hpe mahta nna e, ndai bap mi laman ma ni hte rau sha, anhte hpung dum nta gaw e, sharin achyin ai lamang hpe galaw dat ai shaloi gaw e, ama ni gade ram ahkyak nga a hka, ngu ai hpe e, atsawm sha e, chye na ai hte e, anhte kanu kawa ni hpe e, garan kachyan lu ai hte re. Ma nga ai nta hte e, ma n nga ai nta gaw grai shai ai e, anhte yawng hkra chye na re. Ama nga ai nta lang lang gaw, n ji n mu e, n shu n shang nga zawn nga e, garu gara nga zawn nga. Ma n nga ai nta gaw zing nga e, masha shara ai nsen pyi n nga zawn nga e. Rai timung, maga mi de bai dut ai shaloi gaw, ama nga ai hte e, n nga ai gaw grai shai nga e. Ya dai hpung dum nta gaw ngai grai hpung nta sa e, shani shagu sa ai e, shawoi shi nga yang, shara hte anhte hpang grai sha, zim hpa re e. Aten grai na ai zawn nga e, sa wa kaw na jan du hkraw zawn nga e. Rai timung, ya hte gaw, ama ni hte jahpawt ngai hkying 6 kaw na rawt na, ngai nta kaw na rawt ra, hkying 6 kaw yup rawt na, hkye lajang na ngai sa wa. Dai pyi hpung dum nta kaw rai yang e, hkying 9 jan na hpang sha yu du du re e. Shana de, gara hku jan du mat ai kun n chye i, jahkring sha zawn nga ama ni hte shani dut ai hku na rai sa. Dai majaw, oh, lani mi lani mi, ama ni hte e rai jang, aten gaw grai kadun ai zawn zawn nga hkam sha ai i, tsun yu gaw, wu wu di di nga na aten htum ai pyi n dum ai, ngu ai hpe e, tsun yu hku re. Ma ni pyaw ai hpe yu nna, shanhte kabu ai pyaw ai hpe yu nna e, myit hta grai lum ai e, myit hta grai pyaw ai hpe hkam la lu ai hku re. Dai ni ndai nawku hpung ngu ai hpe e ngai hpa majaw tsun a ta ngu shaloi gaw, dai ni madung gaw ngai KCPC nawku hpung hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, nawku hpung hte ma kaji ngu na ngai tsun ai gaw e, KCPC nawku hpung hpe e ngai mahta na tsun mayu majaw, nawku hpung tsun ai hku re. Dai ni anhte nawku hpung hta e ra ahkyak dik ai gaw hpa baw ta, ama ni a nga shara grai ahkyak taw nga ai ngu hpe mu lu ai e. Ma ni a n shu n shang re e, ma ni wang lu wang lang nga na shara anhte kaw grai ahkyak nga ai. Masha kaba hku na gaw e, gara kaw timung, azim rai na mai nawku ai. Gara shara kaw timung anhte e, nanhte hkum garu garu, hkum shakam garu kadai n tsun ra e, kaba ni hpe gaw, azim rai na nawku na, ngu dai hte mai wa, ama ni hpe dai hku n mai tsun taw nga, shinggaru, nanhte shinggaru yawng ngu tsun taw, ndai ga dai hpe garu taw sai, ndai ga dai shinggaru yawng, nanhte hpe garu taw sai, ma rai nga e. Dai majaw, ama ni hpe anhte shara kaw zim rai na, ndai kaw dung hku shamu ngu na sharin ai ladat gaw anhte gara hku ma n mai byin ai. Ama ngu ni gaw, gat hkawm let hte, marawn let hte, pyaw let hte, kaba wa ai, gara ma mung, zim rai na dung chyu dung ma de lama mi ra sai e. Shi gaw e, ra rawng ai lam lama mi nga sai. Dai re majaw, ma ngu sai kaw na gaw, marawn ra ai, kabrawng ra ai, gat hkawm ra ai, ye, shanhte a myit hpe tsun ga yang, wang lu wang lang, dai hku na, dai hku na kaba wa ai, dai hpe ma ngu tsun ai. Ya ten hta e, anhte ma ni, KCPC a ma ni, kabu gara ai hte nawku jawng sa, ngai grai kabu ai e. Ama ni hku na nan, anhte kanu kana langai mi sakse hkam ai. Kanu gaw jahpawt yup n-gam rawt shi ai ga, ama gaw, anu dai ni nawku jawng sa ra, laban re ai, anu nawku jawng sa ra, galoi dan sa na, ngu na tsun ai ga, ama mahtang kanu hpe nawku jawng sa na, laban re ai majaw nawku jawng sa hpa ra ai ngu hpe ma chye taw nga. Lagaw shani ama ni nawku jawng sa ai ye, nawku jawng kaw pyaw ai ngu, ndai anhte majaw grai kabu hpa re ai ye. Dai ni gaw anu wa ni hkring ai ye, kanu kawa ni hkring ai majaw, laban shani gaw, ma ni, anu ya wa, ging seng de woi sa rit ye, hkaw en de woi sa rit, sumla hkrung sa woi yu rit, kadai ma mung n tsun ai ye. Kanu kawa ni hpe nawku jawng de woi sa na matu, shanhte hkum shanhte nan kabu gara hte ndai na yang kau kaba loi yang, kanu kawa ni n lawm ra sai ye. Ya hte hpung da sa, nang nu awng rai tsan ai kau saki kaw na, shi hkrai sha hpung da sa wa. Dai hte maren dai ni hpa shi chyawm kaw na ma ni, shanhte hkrai shanhte sa wa, kadai kanu ni n sa sa ma, kadai kawa mung sa sa ma. Shanhte hkrai shanhte kabu gara hte sa wa ye. Dai hpe yu shaloi gaw, ndai gaw anhte matu grai kabu gara re ai. Ama ni nawku jawng kaw pyaw ai, nawku jawng kaw kabu gara wang lu wang lang nga, ndai gaw anhte a matu chyeju shakawn hpa re ai, ngu ai hpe ngai tsun yu re. Kalang nang anhte ama nau garu ai e, nawku jawng kaw ma ni nau jahtau ma ai nau garu ai ngu na anhte, rai timung, dai gaw anhte manang hte bawng taw nga re ai majaw e, anhte na shara ndai n rai taw nga re ai majaw, ndai hpe gaw anhte gaw sadi na ama ni hpe anhte, rai timung, ma ni hpe ahkre ai hku na e, shang garu n na i, dai hku na sa tsun sa i nga jang gaw, ma ni gaw nawku jawng sa mayu myit n rawng wa na, dai hpe anhte tsang ra ai. Dai majaw anhte ma ni hpe tsun shaga ai hkying ten hta anhte ladat grai shaw ra ai. Ndai gaw dai ni anhte kanu kawa ni kaw ladat law law shaw ra ai ngu hpe ngai tsun yu re. Shanhte ni hku na kabu gara, nawku jawng de e sa mayu taw nga ai ten hta e, nawku jawng sa yang gaw garu n mai, kasuk n mai, shaga mung n mai, nga jang gaw, shanhte na matu gaw, mungga madat na gaw, nambat lahkawng rai taw nga ya galaw sai gaw, ye. Ndai gaw, shanhte manaw manang hte hkrum nna e, kaba ni hte wang lu wang lang nga na, nga na pyaw ai, dai wa shanhte a, ndai, wunu gaw dai wa shanhte pyaw taw nga, dai nan manu dan taw nga ye. Dai na majaw, anhte ama ni hpe tsun sharin achyin ai shaloi, anhte hku na ladat shaw nna e, ma ni chye na hkap la hkra, ama ni hkawn hkrang hkra, anhte hku na e, shanhte hpe e tsun shadum ai lam, anhte galaw ra ai, ngu ai hpe e tsun yu ai. Dai ni anhte Japan hpunau ni hpe yu shaloi, Japan na ma ni e law malawng gaw, nawku jawng de grai tsam mat wa ai, e. Dai ni nawku jawng ni hpe yu shaloi, ma n nga ai, e, nawku law law wa. Anhte KCPC, wu wu di di ai na, ama ni hte naw nawku lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju re, dai hpe anhte grai chyeju shakawn ra ai, ngu ai hpe tsun yu re. Dai ni anhte Japan mungdan kaw e KCPC ngu ai nawku hpung hpe anhte byin tai wa sai, ngu na anhte grai arawng la ga ai e. Grai arawng la ai anhte ni, Jinghpaw wuhpung e, Japan mungdan kaw, Japan masha ni lapran kaw, KCPC ngu ai nawku hpung ngu ai ni anhte yu nga wa sai e. Karai Kasang a chyeju jaw anhte nawku hpung ngai byin wa sai nga, anhte grai arawng la. Dai hte maren masha ni hku na mung, dai ni anhte GBU hku na mung, Japan ni hku na mung, anhte KCPC nawku hpung ngu ai hpe grai yu kabu ya taw nga. Dai hpe e, anhte myit yu shaloi gaw, ya ten hta anhte arawng la nga ga ai. Rai timung, hkawt hkra ni, anhte ya ten hta tsap taw nga ndai shara kaw e, galai na masha n nga wa jang, anhte a lahpa hpe galai la na masha n nga wa jang, ndai hpung gaw ngang grin ai hpung byin na kun? Dai anhte a matu myit yu shara re ai. Anhte yawng hkra gaw ya, yawng gaw asak u kagu wa na hpung ni hkrai re ai. Ya she ngut jin ai rai timung, htawm hpang e anhte n ngut n jin wa sa na ni? Dai shaloi anhte a hkang hpe, anhte a lahpa hpe kadai galai la sa na? Dai ni Japan ni kaw na anhte sharin la hpa ni law law nga ye. Japan ni hpe yu shaloi, ndai hkying hta e Japan myu sha ni gaw shanhte grai hpaji rawng ai hku na galaw taw nga ngu hpe anhte mu da nga. Anhte yawng hkra chye, dai gaw shing na nga sai yawng hkra chye. Japan mungdan gaw nta shap ai shaloi, moi hkan na nta shap jang, ma lu ai nga yang kadai nta n kam shap ya ye. Ma hte nga jang nta grai shap ya ai. Single room sha nga ye. Law malawng gaw nta ni kachyi chyi sha law ni sha ye. Gawk ni kachyi chyi sha ye. Rai timung, ya ndai ten hta gaw, ma lu ai, mitasu family hpe grai shanhte uza jaw wa ai. Ya anhte wang kaw sha hpring gaw, asuya nta ni nga yang, ama lu ai ni kaw na lai na laga, ma n lu ni n mai shap ai, dai zawn e masat da lam ni nga wa. Ndai hpe yu shaloi gaw, Japan shanhte grai hpaji rawng na, grai ndai lam hpe e, ma hpe kaje ahkyak ai, ma ni gaw kaje ahkyak nga ai, ngu hpe shanhte grai na, shanhte ni ndai hpe galaw wa ai, ngu hpe mu mada lu ai. Hpa majaw ta, dai ni shanhte a mungdan a matu e, kanya shi ni pru wa na matu shanhte ndai ama ni hpe shanhte grai, shanhte ahkyak la wa sai. Dai ni shanhte Japan masha ni, Japan kasha ni hpe grai galaw n re, anhte ya na mung kanu, ma lu ai kanu kawa ni ya hpa chye ai e. Maigan masha she re, dai ni anhte ni a mungdan kaw pyi n lu ai ahkaw ahkang ni, anhte ndai kaw lu la taw nga. Ma ni hte seng na, Myen mungdan kaw anhte ale dan du hkra gumhpraw n ma ai jawng, anhte n lu lu ai, anhte yawng hkra chye ai. Ya ndai gaw n chye n mai, asuya hku na dik la na sharin ya taw nga i? Ama ni hpe kaje ram ahkyak nga na galaw ya taw nga, anhte na hkut hkam sha taw nga. Karai Kasang hpe n chye ai, n hkap la ai, Japan amyu sha ni pyi naw gaw, ama ngu ai ni hpe kaje ram ma ni a manu hpe chye taw nga. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, grau nna ndai hpe anhte chye ra nga ai. Chyum laika gaw anhte galoi shagu anhte hti nga chyum laika e, latsa 97 kawng kaji 3 gaw, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sanit wunli rai nga ai, kan a nsin ai si shabrai rai nga ai, ngu ndai mungga hpe anhte galoi mung hkam la nga, galoi mung hti nga ga ai. Kaja nan hta anhte a matu ndai kashu kasha ngu gaw, shi hkrai shi byin pru wa n re, Karai Kasang jaw ai sanit wunli re, dinghta hta na sanit wunli mahkra hte manu dan dik ai sanit wunli re, ngu ai hpe e, anhte yawng hkra chye nga chyalu, mungga hpe hkawn hkrang ai ni mahkra ndai hpe anhte chye. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni gaw Karai Kasang jaw ai sanit wunli re. Dai hte maren, anhte hti wa sai chyum ga gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu mungdan hpe e ndai ma kaji ni shadawn da ai. Hpa majaw Yesu gaw ndai ma ni hpe sumsing mungdan hte shadawn da a ta? Madu Yesu Hkristu shi tsun mayu ai gaw e, ma chyangai e, chyu naw jaw ra ai, shat naw gawt ra ai, lam hkawm chye lam tu woi aga ra ai, dai hpe tsun ai n re ai. Ma zawn zawn rai ra ngu gaw, myit masin hpe tsun ai re. Dai ni, ama ni a myit masin daram san seng ai, ngu ai hpe e, Madu Yesu Hkristu tsun lu ai e. Anhte hti lai wa sai chyum ga hta e, sape ni Madu Yesu Hkristu hpe san ai e. Madu Yesu Hkristu hpe e, sumsing lamu mungdan hta da kadai wa grau kaba nga re a ta, nang Madu hpe san ai, ga san san ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw e, tinang hkum hpe tinang shagrit shanyem nna, tinang a myit masin hpe e, ma kaji langai zawn zawn, sha n hkan nang dingsa gaw, sumsing mungdan anhte hpung re. Ma kaji zawn zawn re ai myit mang hkan nang hkan sa ai wa, ma kaji langai zawn zawn re ai wa she, sumsing mungdan grau kaba wa byin na re, nga, ndai mungga gaw tsun da ai. Ndai gaw yu shaloi gaw e, ma kaji zawn ngu ai gaw shi tsun da, ma kaji zawn myit shanyem ai, dai gaw myit masin galaw lam hpe tsun ai. Myit hta san sha re e, dai ni anhte kaba ni gade myit dingman ai wa nga tim, loi mi gaw mahkaw ai e. Tinang a arawng a matu, tinang a tsun rawt a yang, masha ni tinang hpe shakawn na matu, dap gaw htam, dap gaw sara wa ya na matu, shi mungga htawn ai gaw ai. Masha gaw, tinang hpe masha shakawn na, tinang galaw kaja ai, ngu ai dai du du hkam la mayu masha ni re ai, da masha ngu ai gaw. Dai gaw, teng ai e. Kaning rai hkrit hkam ai wa, hpaji chye ai wa, shagrit shanyem ai wa rai timung, kalang lang dai zawn e shinggyim masha ni gaw rawng ai. Masha kaba ngu gaw yawng gaw dai zawn e myit masin rawng ai sha re e. Tinang popular byin mayu ai e, tinang galaw ai hpe masha ni shagrau ya na hpe ra sharawng ai e. Ndai zawn re lam ni gaw, dai ni masha tsun mayu gaw, kaba wa sai hte anhte myit masin galaw lam hta e, kaji mi sha gaw anhte gade teng man ai, dingman ai nga tim anhte magaw ai myit gaw rawng ai. Dai hpe Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai e. Dai majaw, ama nu myit asan sha re ai e. Dai hpe Madu Yesu Hkristu tsun mayu hku e. Dai gaw, dai gaw shi, ngai hpe kamhpa ai, ngai hpe kamsham ai, ama ni kam ai zawn zawn da. Dai ni ama ni kanu kawa ni hpe gade kam ai, anhte yawng hkra chye ai. Shanhte hpa n ga hpa myit ai, kam ai, ngai kam ai, ye san sha re ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu shi tsun ai mung, ama ni kam ai zawn, kam ai wa sha, sumsing mungdan du na re, ngu tsun ai. Dai gaw shi tsun da ga gaw da, myit kataw shara shabyin ai wa gaw da, dingli lu na re, nga mi anhte hti lai wa sai chyum ga gaw tsun ai. Dai ni anhte ama ni hpe e, anhte gara hku tsun sharin chye ai, ngu ai hpe mung, anhte ndai gaw anhte kasi la hpa rai nga ai. Ama ni gaw shangai wa sai hte ma ni gaw yawng maren sha re ai, shangai dai hte ma gaw maren sha re, yawng maren sha re ma ni. Asan myit asan sha re ai. Dai gaw she, ngai kalang mi mung tsun ga sai ye, dai gaw, ama ni gaw masau ahpraw de bung ai ngu ye, hpa n kap ai masau ahpraw de bung ai ngu. Dai gaw e, kala chye gaw kanu kawa ni re, masha kaba ni re ye. Grai yu tsawm ai ye, kala hpe ra jang gaw, nang kala chye wa hpyak ai ye. Nang na gaw hkrit ra zawn san ai, yu dat hte hkrit sha zawn na kala chye la jang gaw, dai gaw masha ni yang hkrit na zawn san na sha re. Nang kala chye ai ndai wa kaw hkan nna e, ndai masau ahpraw gaw, ndai kaw kap ai sumla, anhte ayau sa tawn da hta hkan nna e, ndai gaw, yu yang yu tsawm ai kun, n yu tsawm ai kun, ngu ai gaw, ndai gaw anhte mu da lu ai. Dai majaw, ma ni, shangai ai ma ni yawng maren sha re. Rai timung, kaba wa hte ama ni gaw akyang ni shai mat wa, dai gaw hpa majaw ta? Dai ni sharin achyin ai kanu kawa ni, makau grup yin a, ndai kaba ai ni, arawn alai a majaw, ma ni gaw kaba wa ai hte e, shanhte a arawn alai ni shai mat wa ai, ngu hpe tsun yu ai. Ndai myit hti rai wa sai chyum ga gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw ama zawn zawn, ma ni zawn zawn kamsham yang, myit san seng yang sha, sumsing mungdan hta grau kaba wa lu na re, ngu ai hpe e, anhte yu sai gaw. Dai ni kamsham ai hkungau shagu gaw, anhte gaw hpa baw, madung gaw hpa baw re ai ta? Anhte a myit kraw lawang re ai. Gara makam masham kaw sharin shaga ai hte ma hte yawng hpa chye ye. Myit masin hte nambat langai re ai. Myit masin a lam hpe sha sharin shaga ai. Ndai jaw ya ai ni, n jaw ya ai, ndai kaw na, masha hpe tsawra ai, n tsawra ai, ndai myit masin kraw lawang kata kaw na byin wa sha re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai gaw, myit masin kraw lawang kata hpe e, shi tsun ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte ama ni a kraw san ai kraw byin na matu, dai ni anhte sharin chye na lam rai hkrak ai. Anhte langai hkrai hpe e, sumsing mungdan du shangun na matu, anhte myit masin kraw lawang re ai. Ngarai ni de woi bang na matu, anhte myit masin kraw lawang sha re ai. Dai ni nawku jawng de du hkra sa wa mung, anhte myit masin sha re ai. Nawku jawng de n kam sa myit mung, anhte myit masin sha re ai. Dai majaw, makam masham ngu ai gaw, anhte myit masin kraw lawang hpe tsun ai sha re ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai dai sha re ai. Ndai myit masin kraw lawang hta e kaja ai bang da jang e, kaja ai hpe na anhte myit jang, kaja ai lam byin na, n kaja ai bang da jang, n kaja byin na. Dai majaw, makam masham ngu gaw, Karai Kasang hpe myit hkungga ngu gaw, anhte myit masin kraw lawang gaw nambat langai rai nga ai. Dai ni ma ni hpe e, anhte ndai zawn re, myit masin makam masham ngang hkring ai lam hpe anhte hkam la lu na matu, anhte gaw sharin achyin ai lam rai ahkyak nga ai, ngu ai hpe tsun yu ai hku re. Dai ni nawku hpung hte ma kaji ngu ai hta e, ngai hku na mahta na tsun ai gaw, sharin achyin ai lam hpe ngai tsun yu ai. Ama ni gaw ten shut gu i, manit sakan shut gu sharin la taw nga ai. Anhte yu yang she, ya ten yup taw nga ai, ya ten sha taw nga ai, ya ten hkawm taw nga ai, ya ten mani taw nga ai, ngu na anhte ma ni hpe dai hku sha, anhte kaba ni hku sha mu ai. Rai timung, shanhte a machye machyang kata gaw e, ama ni gaw manit sakan shut gu shanhte sharin la taw nga ai, ngu hpe anhte mai mala ai hku re. Dai majaw, kalang lang anhte kaba ni hku na n dum shani tsun kau dat ai ga, ma, oh, yu maya she nga taw nga i, shi she tsup taw nga, ndai gaw kanu yan kawa shaga ai ga, kanu yan kawa ga lau hkat ai ga, kanu yan kawa ja, ga ja shaga dat ai ga, ama gaw atsawm sha chye ai. Dai majaw, tinang n dum shani rai shaloi, tinang n sharin da ya ga, anhte kalang lang chye tsun ai, ma ndai n sharin da ga chye tsun wa ai. Shi madat la ai, sharin la ai, nang da san, dai hku tsun u, ya dai hku tsun u, hkan u, ngu na n sharin ra ai, dai sharin ai mung lam ni rai. Rai timung, shanhte a machye machyang hte e, masha kaba ni hpa baw galaw nga ai kun, gara hku tsun shaga nga ai kun, ngu ai hpe e, aten shagu shanhte sharin la taw nga ai. Dai majaw, anhte kalang lang, tinang masha ni tsun pru ai ga hpe kanu kawa ni hpe bai mau ai hkye ni law nga ai. Dai majaw, anhte ama ni gaw manit sakan shu sharin la taw nga, hkam la taw nga, dai ten hta anhte kalang lang n dum shani lama ma shut ai lam hpe galaw kau dat sai nga jang, ama ni shanhte a matu grai dingbai dinga byin ai, ngu ai hpe anhte myit dum ra ai hku re. Mahte daw kaba 12 kaji 33 gaw ya hku tsun ai ta? Hpun kaja yang da, asi kaja ai da. Hpun n kaja yang, asi mung n kaja ai. Hpun kaja ai, n kaja ai gaw, de a asi hpe yu nna chye nga ai. Ndai lachyum rai, anhte Kashu kasha ni myit su ai kun, myit n su ai kun, ngu ai gaw, dai ni anhte kanu kawa ni gaw grai anhte madung re ai. Dai ni anhte nawku hpung, anhte hpung masha ni gaw, anhte kaba ai ni gaw grai madung re ai. Anhte KCPC a ama ni myit su ai kun, n su ai kun, ngu ai gaw, dai ni anhte nawku hpung na kaba ni hta grai dik nga ai. Ma ni hpe yu na, ndai nawku hpung gaw kaning rai nawku hpung kun? Ndai ma hpe yu na, ndai ma kanu yan gaw kaning rai ma, kanu yan gaw re kun? Ngu ai hpe atsawm ma chye lu ai, ngu ai hpe e, ndai gaw anhte mu da lu re. Chyum laika gaw e, Yawhan daw kaba 6 kaji 1 kaw na 14 gaw e, ndai hpe anhte galoi mung ma ni hpe ya, galoi mung anhte hkai dan taw nga ai, ma, chyum ga re ai. Madu Yesu Hkristu Galile nawng makau kaw e shi shamai shatsai ai e, hkaw tsun ai lam ni hpe shi galaw nga ahkying ten hta e, masha wunawng wuwa shi hpang kaw hkan na, shi a mungga hpe madat ai. Dai shaloi, shawa masha ni shi a mungga hpe sa madat ai shaloi, aten galu madat ai shaloi gaw, kawsi ai e. Kawsi ai hpe Madu Yesu Hkristu chye shaloi, shi a sape ni hpe, sha hpa la wa marit, nga tsun ai e. Sha hpa la wa marit nga shaloi, sape ni grai myit yu ai e. Ndai rai law ai masha hpe gara hku daw jaw la ai e. Sha hpa mung hpa mung n nga ai e. Kapraw kachyi kachyaw de Samari lam, Samari lam shara magai tsan ai. Majan kapraw kachyi kachyaw de gara hku na ndai lam masha law gara gara hku lu sha na. Dai shaloi, sape Andre gaw hpa baw tsun a ta? Ndai gaw da e, muyawng muk tawng nga hte e da, nga tawng lahkawng lawm ai, nga tawng lahkawng lawm ai, ma langai mi lawm ai, nga na Andre gaw tsun ai da e. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe la wa rit, nga tsun ai. Ndai kaw na chyum ga gaw dai ram re i? Ndai Madu Yesu Hkristu kyu hpyi shaman ya na masha 5000 hpe daw jaw ai yawng rai chye ai. Ndai gaw Chyum laika gaw rawng ai lam re ai. Ndai a lam hpe e anhte Chyum laika gaw n lawm ai daw hpe anhte bai myit yu ga. Nambat langai gaw, ma ndai gaw, ndai zawn re, Madu Yesu Hkristu sharin achyin ai, hkaw tsun ai hpawng kata kaw dung taw nga ai lawm ai mung gaw, nambat langai mauhpa re ai. Madu Yesu Hkristu tsun nga jang, hata galaw dan taw mung n re ai. Ma ni yu ra hkra na, shamu shamawt dan taw mung n re ai. Masha kaba ni hpe hkaw tsun taw nga ai. Ya anhte mungga hkaw tsun ai, hkaw tsun ai, sharin achyin taw nga shaloi, dai gaw ndai ma wa sa shang lawm taw nga ai ngu gaw, anhte myit yu ga nga shaloi, grai mauhpa re. Nambat lahkawng, ma ndai shi muk tawng nga hte nga tawng lahkawng lawm sa wa i? Ndai myit yu shaloi e, ndai sharin taw nga ahkying aten hta shi gade ram shang sha ai. Ya hte sha ma ni hpe sharin ai shaloi e, sharin taw nga aten hta de ma ni gaw hka wa, hka sa lu, jut sa lu e, shingan sa pru dat, ngu jang lama mi sa hta sha dat, ma akyang de i dai gaw. Rai tim ndai ma hpe yu shaloi, zing, ndai muk tawng manga hte nga tawng lahkawng shi atsawm sha gun tawn da ai. Sharin taw nga ai aten hta shi myit lawm ai hte madat ai. Ma re ai kaba hte grau kawsi lu ai e. Shi kawsi na re ai ngu myit dum ai. Dai rai aten galu sharin taw nga ai aten hta e, shi kawsi na re ai. Rai timung, shi ndai hpe e, masha ni sharin taw nga ai aten shi shawk sha na n myit dai e. Shi atsawm sha madat taw nga ai. Nambat masum, ma ndai muk tawng manga hte nga tawng lahkawng lawm sa wa ngu gaw, shingdu de e, nta kaw na e, langai ngai bang rai ai na re. Ga shadawn kanu kun, kawa kun, nta masha langai ngai shi hpe bang dat ya ai. Ndai lam ni hpe anhte kumhpawn la yu dat ai shaloi gaw, ndai ma ndai gaw e, shi ndai muk tawng manga hte shi la sa nga lahkawng hpe e, ndai sape ni hpyi shaloi, ndai ngai sha na matu she re, ngai na matu she re, ngu na shi chye mi mung n ngam da e, nga ga jaw kau dat ai. Bai nna, shi hku nna e, ndai hpe Madu Yesu Hkristu kyu hpyi shaman na law wa na re ngu ma shi chye na ma n re, myit dum na ma n re, dai rai hkra shi myit sawn na ma n re. Rai timung, shi lawm ai mahkra hpe jaw kau dat ai. Ndai ma shingdu labau hpe e anhte bai myit yu shaloi gaw, shi hpe sharin achyin ai lam shi law law hkam la ai ngu hpe anhte mu da lu ai. Ndai zawn e, wuhpung wuhpawng de du wa hkra, tsun ai, nawku jawng de ma langai du shung du kaw na kanu gaw sa su, sa su, i. Ndai ma, ndai Madu Yesu Hkristu sharin achyin ai kaw du wa hkra, shung du kaw na masha kaba ni shangun dat ai. Shi sha na matu lusha ni hpe bang dat ya ai. N sharin ngut chyi yang hkum sha lu, ya hte sharin hpawng kaw e, ma ni hpe e, nta na kanu ni hpung sek ai e, ngai magai kabu ai e, anhte kasha gara hku rai nga kun, ma du wa sai kun e, ama, anhte kasha gaw myit su nga ai kun, atsawm madat nga ai kun, ra jang ye ya pyaw shawng ma, dai hku nga ni na hpung hkan sek ai e, dai nan gai kanu kawa ni a lit nan rai sai. Ndai ma a mung shingdu kaw na, atsawm sa wa su, lam gaw, e, hpa hkum katsup taw re lu, hpa kaw na sharin dat ai lam atsawm sha nga ai. Dai majaw ndai ma shingdu labau hpe yu dat ai shaloi gaw, shi gaw atsawm sha sharin achyin ai lam hpe hkam la ai ma re ai, ngu ai hpe, anhte ndai mungga hpe anhte bai myit yu shaloi hkam la re ai. Dai ni kanu kawa ni a sharin achyin ai lam gaw, grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe tsun yu ai. Anhte, dai ni na ten hta e, anhte gaw e gawng kya gaw, sharin achyin ai lam gaw, anhte gawng kya nga ai, ngu ai hpe tsun yu ai. Japan gaw e, ndai ma ni hpe sharin ai shaloi e, anhte yawng hkra chye e. Ya, ndai Chyum lam, Chyum laika de seng na, jawng hkan na grai sharin ai e. Jawng hkan na grai sharin ai, ama ni Chyum laika lam de seng na, shanhte grai chye ai e. Ga shadawn, ngai kara mi pyi tsun ga sai e, anhte kanu na ngai mi tsun ai, ma gaw e, hpa majaw, Karai Kasang gaw masha chyu sat ai Karai Kasang re e. Ga san myit pru wa e. Ga shaka dingsa hte e, ga shaka nnan gaw hpa baw shai hkat dat ta? E. E, ndai zawn re ni, ga san ni san ai. Tsun yu gaw, jawng kaw sharin ya shanhte hpe. Chyum laika lam hpe seng na e, ma ni hpe atsawm sha sharin ai, jawng hkan na sharin ai ngu hpe tsun yu ai. Rai timung, shanhte sharin ai gaw, n chye n mai, dai ni, ndai lam gaw, tsun nga yang, mungkan na e, chye mai, chye ging ai lam langai mi hku na shanhte sharin da ai, ngu hpe mu mada lu ai. Chyum laika lam hpe e, Japan ni n chye ngu na hkum shadu, grai chye ai. Anhte hta pyi grau chye ai. Anhte nan Chyum laika pyi sung sung anhte n hti yu ai. Chyum laika pyi man man anhte n hti na ga ai. Japan ni Chyum laika na lam atsawm sha chye, dai hte maren ma ni atsawm sha sharin da ya i. Shanhte gaw Chyum laika n chye n re ai, n kam ai sha re ai. Ma ni hpe sharin ai grai madang tsaw ai i. Rai timung, ni tsun ai hte maren, shanhte sharin achyin ai hta e, Chyoi pra ai Wenyi grai ahkyak nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Dai ni anhte kanu kawa nan ni mung, nawku jawng kaw e, Sunday school sarama ni, n chye n kaw nga na sharin ya hpe, hkrang nang anhte ni hku na gaw, kanu kawa ni hku na mung, grai tang du dum ai chye ai e. Jawng kaw nhtang grai sharin ya nga gaw, dai majaw jawng na nga jang gaw, hpa timung e, n-gun dat na anhte galaw. Anhte nawku jawng na nga jang, hpa galaw timung kanu kawa ni nawku jawng de n kam dat ai e. Hpa majaw, chye taw nga, nang gaw gara hku sharin ya taw nga, chye taw nga, angyi ngaw nga na sharin ya e. Ga shadawn Madu Yesu Hkristu a lam, Karai Kasang a lam, ngu dai kaw na rai na anhte ni, jan na grai nga na ma ni hpe sung sung anhte n lu sharin ya taw nga. Rai timung, dai ni kanu kawa ni hpe chye da shangun yu na langai mi gaw, e. Sharin ai ngu ai gaw, anhte nawku hpung hku na anhte galaw lam ni gaw, Karai Kasang gaw kyu hpyi ang nna e, Chyoi pra Wenyi lam woi ai, Chyoi pra Wenyi lawm ai ngu hpe anhte n mai mada ai hku re. Dai majaw, shingran gaw anhte grai sharin ai na grai chye ai hte e, nawku hpung gaw kachyi kachyaw sharin dat ya lam ni gaw, shai ai. Dai ni nawku hpung kaw e ama ni, atsawm sha htep lahti rai nna e, kaba wa ai ama ni gaw, htaw kaba du hkra, gara shara kaw du tim nawku jawng tam ai, gara shara kaw du tim ap nawng mayu ai, galaw mayu ai, shang lawm mayu ai, e ndai zawn re lam ni nga ai. Atim, nawku hpung kaw na sharin achyin ai lam hpe n lu hkam la ai ma ni gaw, tinang grai chye dum mat wa, dai ngai chye ngu chyalu re ai, dai ngai hpe n tsun ra ai, dai gaw ngai chye chyalu re ai, nanhte hpa n chye ai, dai maga de rai wa, dai gaw dinghta ga myit tsaw myit dap ai maga de n re mat wa i. Dai majaw, nawku jawng hpe n kam sa wa ai, dai majaw, dai mi kaba wa jang, nawku jawng de grai tsam mat wa ai, dai ni anhte kaw byin nga ai manghkang gaw dai re ai. Ama ni kachyi mi kaba wa jang, nawku jawng hpe n kam sa masai, ye. Shanhte a pyaw ai lam, shanhte a rau ram manang ni hte shanhte pyaw hkawm ai dai hpe madung dat mat wa ai, ye. Dai majaw, dai ni anhte nawku jawng kaw sharin ai, nawku hpung kaw sharin achyin ai lam gaw, anhte grai ahkyak ai. Sarama ni n chye gaw nga na sha mi sharin yang sharin, shanhte kaw na grai hkyen lajang let e, grai ap nawng let e, kyu hpyi let e sharin ai lam re ai. Dai ni anhte lesson plan ni lang ai e, anhte yawng hkra chye lesson plan ngu gaw, nambat langai ahkyak ai lesson plan gaw ahkyak ai nambat langai wa gaw ta, sharin shara sara num a hkyen lajang ai lam re. Dai majaw ndai Sunday school sharin ai sarama ni hpe ngai yawng garan da ya ai lesson plan. Dai hpe manu ai hku sharin tim mai ai, rai timung ngai hte da langai mi gaw, sara sharin na ni a hkyen lajang ai lam gaw grai ahkyak ai, ye. Nang pyi atsawm n hti ta mungga hpe grai ma ni hpe hkum sa sharin ya, galoi mung dai tsun ai ye. Sarama ni hpe ngai galoi mung dai hte da ye. Nang pyi atsawm n chye na hpe e, nang pyi apri aprai n chye na ta hpe ma ni hpe hkum sa sharin da. Dai majaw, ma ni hpe sharin na majaw, anhte lesson plan mahkra gaw shawng daw hte, ba jahku na lesson plan gaw e, ndai sharin shara ni a hkyen lajang ai lam, byin sin ai lam e, hpa baw galaw ra, kyu hpyi ra e, ngu jang, ndai ya, chyum ga langai mi sharin na matu, chyum ga daw kasha langai mi sharin na matu, ndai chyum ga hte seng ai labau, shi a shingdu labau ni hpe mahkra, ndai sharin na wa gaw hka ja da ra e. Ndai hka ja da na she shi ndai ma hpe lu sharin ai, mai sharin ai e. Tsun mayu gaw, dai ni anhte majoi sharin ai n re ai, ma ni hpe sharin ai gaw, akyu hpyi ap nawng ai, Sunday school sarama ni, ye, nawku hpung she n lu lawm ai, shanhte ni. Rai tim shanhte hkum shanhte ap nawng ai, ap nawng na grai kyu hpyi ai, ndai, ya ndai gaw je grau shanhte tsun ra ai yang, grai, ma ni hte madang mung taw jang, sharin ai sarama ni, grai ndai pressure grai byin ai ye. Tinang sharin ai hpe ma ni n kaw n law ai na hkrit, aga n hkum ai a majaw i, sharin ai dai hpe ma ni asaw kau ai na hkrit, nang jang she, rai timung, shanhte grai myit masin hpe hkyen lajang na akyu hpyi nna sharin ya ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw sha ni, gara gaw tim Sunday school sharin ai sarama ni gaw, ndai hpe atsawm sha hkyen lajang na galaw ai lam re ai. Dai majaw dai ni ngai tsun mayu gaw, shinggan gaw sharin ai teng ai, anhte jawm hkan ai ma ni hpe sharin ai teng ai, Karai Kasang a lam hpe sharin ya teng ai. Rai timung, nawku hpung gaw sharin ai hku gaw, anhte kyu hpyi ai, kaja wa na hta chyoi pra ai wenyi, anhte hpe lam woi hku na e, anhte n kung n kyang rai na sharin ai rai timung, ndai gaw e, Karai Kasang lawm ai, ngu hpe, anhte myit dum ra ai. Dai majaw, ama ni hpe e, anhte nawku jawng de kam sa hkra, nawku jawng a sharin achyin ai lam gaw anhte shang lawm wa hkra, anhte kanu kawa ni hku na e lit nga ai, ngu ai hpe e tsun yu hpe re. Mahte daw 19 kaji 13, 15 gaw e, anhte yawng hkra chye ai e, Madu Yesu Hkristu ndai hkaw tsun ai hpyi ten hta e, ma ni hpe kanu kawa ni woi sa ai, dai shaloi sape ni ban shingtang tawn da ai. Rai timung, kanu kawa ni, Madu Yesu Hkristu gaw ma ni hpe du hkra woi sa wa ai. Ndai aten na kanu kawa ni mung, anhte zawn zawn, ya na dai ni na anhte zawn zawn e, galaw lu galaw sha kanu kawa ni rai na re, grai rau chyawm ai ni n rai na re ngu shadu ai e. Yawng gaw tam lu tam sha ra ni rai na re. Rai timung, tinang a kashu kasha ni a matu, kasha ni hpe Madu Yesu Hkristu shaman ya na hpe ra ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw du hkra woi sa wa. Dai ni anhte dai sharin da hpa re. Madu Yesu Hkristu gaw du hkra woi sa wa shaloi, Madu Yesu Hkristu shanhte ma ni ntsa, baw ntsa lata mara na shaman ya ai. Dai ni ndai lam anhte kanu kawa ni grai ahkyak nga ga ai. Anhte makam hku na sha n rai yang, dai ni anhte ma ni hpe anhte bau maka lam hta e, anhte grai, anhte a atsam hte anhte gara hku mung n gang di lu ai, ngu ai hpe e, myit dum shangun yu hpe re. Anhte KCBC a ma ni myit n su ma ai, e, tsun ai hku n galaw ma ai, ngu na anhte n tsun ga, e, anhte n tsun ga. Dai hku tsun ai gaw, anhte hkum anhte tsun ai hte maren sha re ai, e. Anhte hkum anhte tsun da hte maren sha re ai. Myi hti rai wa sai gaw, e, hpa tsun ai ta da. Ma ni hpe sharin shut ai, e, lam woi shut ai rai yang da, shi a dup hta htum rin lung ngoi nna, sung dik ai nawng e, nawng e, sung dik ai hte e, shi hpe e, hkrat kau na re, nga na Madu Yesu Hkristu tsun. Ndai gaw kaja wa nan sha, kaja ja nan htum rin lung gai li hpe noi na, du kaw gyit noi na bang ai hpe tsun mayu n re ai. Tsun mayu gaw hpa ta, kaje ai aten, ama ni hpe aten nawng nga ai aten hta, anhte n sharin kau dat nna e, ndai ma kaba wa na, myit n su ai shaloi, kanu kawa ni myit ru ra ai, hkra mi pwi hkrat ra ai, ndai hpe tsun mayu ai. Htum rin lung noi nna, nawng de shang ai hte maren hkam sha, ndai hpe tsun mayu sha re e. Dai majaw, ama ni hpe lam madun matsun ai lam, sharin achyin ai lam, dai gaw, naw kaji nga aten, aten naw nga aten hta, anhte shanhte hpe sharin achyin ra ai. Madu Yesu Hkristu tsun da ai ga hte maren, kaba jang she, anhte gaw htum rin lung noi hkrum ai ni, anhte n rai ga, e. Kaba wa shaloi sha ma myit n su ai gaw, nye kasha gaw dai byin ai law, wora byin ai law, nna hkra myit pwi hte anhte yawn madai nga jang, anhte grai hpang hkrat mat sai. Dai re majaw e, ahkying aten naw nga shaloi, anhte ama ni e, anhte shanglawt chye na galaw ra ai. Ga Shagawp daw kaba 22 kaji 9 hta e, ma kaji hpe shi hkam mai ai, hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n gyit la ai, nga na tsun da ai. Matut na daw kaba 19 kaji 18 hta, myit mada shara naw nga yang, tinang a kasha hpe sharin u, shi akyu hten hkra matsan hkum dum ai. Dai ni mungga hku na anhte hpe grai shadum da nga ai. Lam langai mi naw ngai tsun yu hpa ta nga shaloi, dai ni anhte gaw e hau byin ai ta, ama ni hpe e, anhte ma ni la, ga n chye na majaw, anhte ga hpe manghkang shatai taw nga ya ndai gaw e, Japan ga n chye na majaw, Jinghpaw ga n chye na majaw, sara ni Japan ga n chye majaw, ama ni Jinghpaw ga n chye majaw, ndai hpe anhte manghkang shatai taw, ndai hpe ngai hku na yu yang gaw, ndai gaw grai, anhte a matu, dingbai dingna kaba rai taw nga ai, ngu tsun yu. Hpa majaw ta nga shaloi gaw, dai ni, ya hte ma ni hpe yu shaloi, Chyum laika woi hti ai, yawng hkra hte lu hti ai e. Anhte kaba ai bawnu n kaja sai ni pyi naw gaw, bawnu wung sai ni pyi naw gaw, Japan ga kadai mung Japan ga chye na sa wa kadai n nga ai shadu yang, nnan du ai kadai n chye na n re, rai timung, gaw shani shagu madat man na, man na, man wa shaloi gaw, ya yawng gaw chye madat mat wa sai, n chye shaga tim yawng gaw chye na wa sai ye. Anhte bawnu wung sai ni pyi naw dai madang lu ai. Ama ama ni gaw grai chye lu wa na ni re. Shanhte Jinghpaw ga n chye shaga, hpa majaw n chye shaga? Anhte n shaga majaw n chye she re ye. Nang hpe e, ma ni hpe e, anu ngu tsun u, awa ngu tsun u. Shanhte hpe atik anang pyi hpa n sharin ra. Dai ni ama ni jawng sa e, Japan ga hkyu madat jang, shanhte Japan ga shanhte hte grau ding di mat wa. Nta gaw anhte Jinghpaw ga n shaga nga gaw, nta gaw anhte Jinghpaw ga ayan na shaga taw yu, ama ni chye madat mat wa ye. Dai majaw, ndai hpe anhte ama ni Japan ga n chye majaw, anhte atsawm lu sharin ya ai, ngu ai hpe e, anhte dai hpe n jahpai ga. Ngai hku na gaw, e, ma, gara ma mi rai rai, Jinghpaw hku chye nan chye ra ai, e, madat nan madat chye ra ai, chye nan chye shaga ra ai, ngu ai madat, dai hpe she anhte rawng la ga, ma ni Jinghpaw ga n chye ngu hpe anhte rawng la ga, e. Ma ni Jinghpaw ga hku chye na wa hkra, dai ni anhte kaba ni law law shaga ra ga, anhte ndai gaw Jinghpaw ga grai rawt nga jang, shanhte mung, ayan na mali sarai de ren, shanhte hpe sharin taw nga n re, anhte hpe anhte shaga taw nga shaloi, rai tim shanhte madat na, shanhte chye na, ye. Anhte ma ni hpe Jinghpaw ga n chye ngu shadum taw nga, yawng hkra chye, n kam yang shanhte kau sa shata ni, atsawm chye na, ngai hpe tsun ai nga, shanhte chye na ra. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni nan, anhte dum nta gaw shaga ra ga, anhte ndai maigan, ndai Japan mungdan gaw, dai hte America gaw ndai hku sha re ye. Kanu kawa ni nta gaw sha ma ni hpe aten, ndai tinang a ga hpe sharin na, tinang ga hpe shaga na, ahkaw ahkang gaw nta gaw sha nga, shinggan re re hte gaw ye, Japan ga rai mat sai. Dai gaw, anhte kanu kawa ni mahtang she grau manu taw nga Japan ga hku. Grau tsun manu, ma ni myit lang na Jinghpaw ga naw tsun taw nga, ama ni ndai wa Jinghpaw, Japan ga n chye shaga nga ma hpe shi Jinghpaw hku lu hkra shaga. Ndai wa gaw Japan ga chye na nga nga jang shi Jinghpaw ga n byin sai. Dai ma ni na kyang re ai. Dai majaw, anhte kaba ai ni, anhte nawku hpung gaw anhte law law anhte tsun dan ga, shaga dan ga, dai shaloi ma ni sharin la mat wa na re i. Dai majaw, dai ni anhte KCPC nawku hpung ni, ma ni hpe shapan ai lam hta e, anhte ndai hku sha gaw anhte mai nga sai, anhte grai shakut ra nga saga ai i. Ama ni a matu, dai ni, anhte a ma n nga myit myit n su yang, anhte shada gaw e, kanu yan gaw n sharin na rai nga ai. Dai kanu yan gaw atsawm n sharin ai ngu na, anhte nawku hpung sha shada gaw dai hku tsun na. Rai tim, laga wuhpung hpung langai kaw na yu shaloi gaw, dai ma a kanu kawa kadai rai tim n chye na re ai. Rai tim, shanhte hku na mu madat gaw, KCPC a ma she mu ai e. KCPC nawku hpung na ma le dai hku byin ai, myit n su ai, ngu hku na she mu ai. Tsun mayu gaw, dai ni nawku hpung gaw dinghku re ai e. Anhte gaw, ndai ma ni gaw anhte dinghku na ma ni she re ai. Dai majaw nang ngai tsun hkap taw nga na malai, yawng gaw lit nga ai ngu hpe tsun wu ai. Kanu shangai da, kanu yan kawa sha lit nga ai re ai. Anhte hpung masha mahkra ndai ma ni gaw anhte lit nga ai. Dai hpe tsun wu ai. Dai ni masha maigan masha ni hku na yu shaloi, KCPC nawku hpung a ma ni myit su ai. Oh, ndai ma gaw grai myit su nga ai. Ndai gaw KCPC nawku hpung na ma re ai, ngu ai ga de anhte rai wa ra ai re. Dai majaw, dai ni, anhte a kashu kasha ni ya grai law ai sai, ya hte sha masum bai shangai sai e. Shi sha, masum bai shangai sai. Ngai gaw Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai hku rai nga. Hpa majaw ta nga yang, dai ni myit tsang ai, ngai gaw shangai da, ama ni a law marawng, ala kasha law taw nga ye. La ni law taw nga, hpa ndai ni la na ning gaw nga na kun, ngu na myit du taw ye. Hpa majaw gaw ye, tinang yoi tu num nga jang gaw ye, maigan nga ye, amyu la wa ra sai gaw, nga wa sai gaw. Dai shaloi ya Karai Kasang gaw ta, la kasha ni hpe shangai ngu ta, ya shangai mahkra num hpe rai taw nga. Ya gun taw nga ni law marawng num re ai. Karai Kasang mauhpa re ai, ndai gaw Karai Kasang anhte yaw shada lam ngu gaw ndai nan rai sai ngu na, ngai mu maja ye. Dai majaw hpa e ndai anhte a kasha ni shada da bai, dinghku de nna e, ndai gaw e anhte hpe Karai Kasang gaw law htang wa shangun ai lam re ai. Anhte ya maigan jan tai ngu na tsun yu re, kaning chyum Karai Kasang e sha-ang jang gaw, gara hku n chye di ai, Karai Kasang gara sha-ang la jang gaw, nang gade ndang ting lu na n re ai, kanu kawa ni n pawt ga ye. Tsun mayu gaw, rai timung, dai ni anhte a kashu kasha ni kata gaw e, anhte gaw atsawm sha shanhte shada da, kanu masum ai shanhte shada da e, hku hkau ai, ndai lam rai gaw e, anhte gaw grau nna law htang wa na lam rai nga ai, ye. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe tsun yu ai, nawku hpung hpe ma kaji ngu ai hta e, dai ni anhte KCBC nawku hpung hpe Karai Kasang jaw ya ndai ma ni hpe anhte manu shadan ga, gara hku na anhte pawn ba sa wa na, gara hku na madu kaba hkra ama ni a matu anhte, dai majaw ngai ya nawku hpung gaw ngai gaw, hpyi tawn da e, hpyi tawn da mung hpa ta ngu shaloi gaw, shaning shagu kaba ni a matu chyum laika sharin na matu, anhte Golden Week gaw ai, chyum laika sharin na shara shaga ai, buga de shaga ai. Anhte ma ni a matu anhte n shaga ai, kalang mi mung, ndai gaw ma ni a matu na anhte Karai Kasang n shaga ga. Dai majaw ya ma ni grai law wa sai, sara ma ni grai myit ru nga ma ai, ye. Gara hku sharin na n chye ai, sharin madat n chye ai, ma ni hpe e, myit lawm gara hku sharin na n chye ai, nga grai na taw nga. Dai majaw ndai ma ni hpe e sharin na matu hte e, sara ma ni hpe ladat shaw na gara hku ma ni myit lawm gara mai sharin ya na ngu ai hpe e, atsawm sha kung kyang ai sara rai rai, sara nu rai rai e, anhte kalang sha gaw ma ni a matu ngu na, anhte myit na shaga ya marit ngu na nawku hpung gaw e hkrum hpyi tawn da ai e. Dai gaw e, anhte mahkra mung, anhte kashu kasha ni, anhte gaw hpawt di hpawt di dinggai dingla si wa na ni hpe rai sa. Anhte a lahpa galai na ma ni hpe e, anhte gara hku shagun na, gara hku shapan na, ndai ni a matu anhte ya myit na, anhte a matu grai hkawm hkam na re. Hpang e she anhte myit galai lu ni tai ga, ye, Karai Kasang anhte hpe shaman ya nga ai, shaman ya ai chyeju hpe anhte chye hkam la ni tai ga, ngu na e, Karai Kasang a mungga hpe lam htu tsun hku hte re, chyeju kaba sai. Karai Kasang a mungga hpe tawn tsun ya ai, nanhte a sara num, Hkying hta ga hpe grai chyeju dum sai. Ndai ten hta anhte ni gun sa ai shawa alu hpe hta la na ten re, dai ni gaw anhte ni shawa alu hpe hkawng nang hta shinggyim la na ga ai. Shawng nnan lang na hta shinggyim la ai lam gaw, shawoi ai hte maren,